Ef það verða höttur í dómarastildinni, hvernig er tilfinningin að vera komin upp aftur? Góð. Já. Mjög góð. Hvað hérna, ykkur spáð, já, Edvard sætinu hendi bæði hjá fjölmiðlum og hjá hérna forðamönnum og fyrirliðum fjölmiðlum deildarinnar. Já. Hvað hérna, hvað merkingu setur þú í þessa spá? Bara skiptir þannig sé engu máli fyrir okkur, sko. Nei. Þetta er bara spá og það er okkar að sýna það að við séum betri en þetta og eigum skilja að vera í efstu deild. Nú hefur komið upp í nokkur skipti á undanförnum árum og farið niður aftur. Hvað er reynslu takið frá þeim skiptum inn í þetta ár? Það er alltaf bara hellingsreynsla, þú veist, bæði fyrir mig sem þjálfara, þú veist, alla umgjörðina í kringum þetta, þú veist, fólki sem er að vinna í kringum þetta, allt saman samfélagið á Egilsstöðum og Austurlandi sem er í kringum þetta lið. Leikmenn sem hafa spilað í Suðurst og hafa verið að sækja ykkur reynslumeiri og svona, já, reynslumeiri og eldri leikmenn til að koma með það sem okkur svona hefur vantað inn í hópinn og við teljum okkur vera bara vel samkjarnsætli í vetur. Endar síðasta tímabil náttúrulega svolítið skrítið, ykkur svona, ég meina þið voru í efsta sætinu en ykkur eru dæmdur upp í það er ákveðið á einhverjum fundi að þið farið upp í dóminusdeildina. Hvernig hefur gengið að setja saman liðið svona þetta off-season? Bara, þú veist, þokkalega, sko. Við búum við reynda við þann lúxus bara á Austurlandi að það er engi korona verið spilt núna og ég veit ekki, þetta er svo sem ekki eftir, þú veist, það sem var núna klukkan 11 en veist, við bara, já, búum við þann lúxus, þú veist, ef maður setja saman liðið bara, gekk bara fínt, þannig að það er svo sem ekki nefnd á því að kvarta. Ég held segja að þú ætlar að tala um úrslitinn á síðast tímabili og það ætlar að tala miklu frekar um mati, sko. Hann myndi ná miklu betra vitið fyrir það. Já, ég hefði núna senna. Ná í gríðlega sterkan íslenskan leikmann í Sigurður Gunnar Þorsteinssoni, leikmann sem hefur unnið titla með fleiri en einu liði. Hvað kemur hann með að borðinu fyrir nýliða hattar? Já, bara reynslu, gæði og leit á hæfileika, sko. Já. Það er bara klárt mál. Er Austurlandi bratt? Já, bara mjög. Við ætlum okkur bara stóru hluti við þér. Gekkja, takk. Leis.